Me, no peb hlawv teb ces hlawv lawm ib co kauv tuag. Hlawv xam maj hlawv tau ib pab kauv nws li. Tsis laib plhov li yom. Hlawv teb hlawv laib ib pab kauv lawm, muaj hmoo kawg. Ua tsis laib hlawv li thiab yom. Ib no, tseem tsov coob pes no na. Tus pawg lug no. Oh my god. Ib tug no, ib tug tod, ib tug no. Hlawv teb los ncaj kauv. Tus no kub ntev tag tag tus no. Tus no tej zaum muaj ib plab me nyuam. Hnub no kub hle lawm tus no. Kub hle lawm. Tsis laib kuam li os, no mus txog ces cia li luas noj. Tam no thaij kom tas. No tseem muaj ntshav twg no twb txoj sia tsis tau tu na. Lub plawv tseem dhia na. Cas ho tsis nyob ntawd yom? Nyob ntawd tsis tuag yom? Sab no cas kub yom, sab no tuag tas yom. Tab sis mas los los kauv, tsis yog kauv sav, tus no yog sai na tus no. Tuag coob kawg, tuag tsib tug nkaus, ho ib tug kub hnyiab khiav mus ua nram kwj ha, yuav luag tuag tas tseem nyob nram huab cheej ntawd. Ob leeg ib tug xwb yog.